Yn gyntaf i gyd, mae'n bleser eithriadol cael bod yma. Dwi'n credu bod hwn yn ddiwrnod pwysig iawn iawn. Gweld hen gyfeillion, a'i gwallt nhw wedi gwyni fel yng ngwallt i yn y fe, ond mae'n hyfryd eich gweld chi gyd. A nes i'ch nabod chi hefyd bob un ohonoch chi, a dweud y gwir de. A diolch am yr hyn a gafwyd de. Cyrhaeddes i'r coleg y mis Medi, mis Hydref 1972, yn grwt o Dreforys Cwm Tawe wedi mynd i wneud cyn hyfforddi am y weinidogaeth, achos myfyrwyr am y weinidogaeth o'n i, ond gwneud gradd yn y Gymraeg i ddechrau. A trwy ryw ragluniaeth ddirgel, o'n i'n rhannu stafell gydag Arfon Wyn. Ac am fus cyfan os nad tymor, o'n i'n mynd deall beth oedd e'n i ddweud, ac oedd e ddim yn beth o'n i'n i ddweud. Ond oedd yna ryw ragluniaeth ryfedd ar waith. Naill ai hynny, neu Mrs. Gwelliant Tudur oedd ar waith yn rhoi ni mewn yn gilydd. Ac oedd cael bod gydag Arfon, wel, oedd e'n donic de. O'n i eriod wedi dod o hyd i neb fel hwn o'r blaen. Oedd wedi cael ei brofiad mawr tua 2-3 blynedd cyn hynny. A'r peth mawr gan Arfon oedd cenhadu. Cenhadu. Ac oedd e'n llusgo fi allan i'r cyfarfodydd hynod gynhyrfus oedd ar hyd a lled y gogledd de. Mwyn efengylu, rannu y gorfoledd oedd i'w gael. Beth bynnag am y cynnwys, mae'n siŵr am hynny de, ond yn sicr, mi oedd ffrwyth yr ysbryd i'w llawenydd de. Mi oedd yna rhyw lawenydd ryfedd. Ac byddai'n fythol ddiolchgar iddo fe am hynny, am gynnwrf a photensial cenhadu a hynny ymlith pobl ifanc yr un oedran a ni yn hunain. O'n i eisoes yn ymgeisydd am y weinidogaeth. Mae pawb yn sôn am drodigaeth. Ac Dafydd, fy hen gyfaill annwyl, yn sôn am gallu'r fan ar lle ar amser. Gallai byth a gwneud hynny. Gallai byth de. Y cwbl y gwn i, pan o'n i'n 15 oed, fe nes i gyffes proffes gyhoeddus yn fy nghapel i fy hun, a fydd wedes i ger bron cynulleidfa, mod i yn credu'n ar arglwydd Iesu Grist a dwi eisiau dilyn Iesu. A o ran fy newynyddiaeth sagrafennaidd i ynglyn â bedydd, o'n i'n credu bod yr ysbryd glân ar waith. Nag o'n i ddim yn deall, a falle mae geiriau oedden nhw. Ond, yn y cyd-destun yna, mae geiriau yn bwysig de. Felly, rhyw ddatblygiad mae fy mywyd ysbrydol i wedi bod yn ytrach na nes i erioed adweithio yn erbyn fy nghefndir. Arfon, yr un math o beth, patrwm Arfon, y patrwm catechesis, ynddo fe, bod chi wedi dod trwy ddysgu a dod yn aelod eglwysig, wel, yn debyg iawn i hynny, ond wy'n cyfaddef oedd y wybodaeth eisiau. Ac wrth gwrs, o'ch hyn o'ch chi'n cael y bwrlwm oedd y llwynydd, yr hyn o'ch chi'n cael yn eich dalithoedd ac hefyd ymlith eich cyfeillion oedd y cynnwys. Mi oedd y cynnwys yn dod. A mae rhaid i fi ddweud, mi oedd cyfarfodydd nos Sul Balabangor yn eithriadol bwysig i mi. Dyma y dyddiadur noswaith gyntaf, Alwyn Charles, y diweddar annwyl Alwyn Charles, de, y Cristion yn y coleg. Chymod, Emmy Roberts, o'r ôl hynny, a wyt ti'n credu. Panel wedyn ni, gyda Dr Tudur ac Elfed, y parchedig Elfed ap Nefydd Roberts, a fel Arfon, dwi'n hynod ddyledus i Elfed hefyd. A'r hyn arroddodd Elfed i fi oedd pwysigrwydd addoli a meithrin y bywyd ysbrydol. Chymod, dim yn sôn am bobl yn mynd i'r efengyledd nawr, ond i ni'n sôn am bobl ddiwiol, oedd i fewn i'w traddodiad nhw hunain, oedd. Chymod, oedd e mor bwysig, oedd gyda fe pwlpid pwysig. A'r pryd hynny, ar nos Sul, mi fydde y llawr, neu yn llawn, neu'r llawr, lan llofft, chymod, mewn cyfnod pan oedd bobl yn mynd i'r capel. Fi'n siŵr, i ni gyd yn mynd o ran capelydda, ond oedd rhywbeth mwy hefyd yn fe. Felly, mi oedd hynny. Felly, o'n eisiau dweud hynny, cyfarfodydd nos Sul de. Fe ddes i
ar un wedd, dwi'n mynd gysurus yn sôn am profiadau personol fel yna, ond mi oedd gwenallt yn bwysig i mi. Pan dynwn oedd i arnom bob rhyw gwisg, mantell parchusrwydd a gwybodaeth oedd, llian diwylliant a sidanau disg, mor llwm yw'r enaid. Yr aflendid noeth. O'n i'n neud gradd yn y Gymraeg, oeddwn ni. O'n i'n dysgu gwenallt gan, chymod, a'r ysgrif sy'n ddan fo credaf yn y fe. Mae'r neb a genfydd i bechod i hun yn hanner Cristion. Felly, mi oedd hynny'n rhan, fel oedd Wyn yn dweud y bore yma, yn trwytho ni yn y diwylliant Cymraeg. Os dim eisiau mynd i Loegr neu America, oedd ei yna. Chymod? Felly, mi oedd y pethau yna yn bwysig i mi ar hyd 72, 73, o'n i'n rhannu gydag Arfon y flwyddyn gyda. Ar ail flwyddyn, o'n i'n rhannu gyda Geraint Tudur. Drian ohono fi, de. Ar ôl hynny, o'n i'n rhannu gyda John Parchg. Chymod, wedi gweld hwnnw'n i pyjamas hefyd yn dyfe, chymod. Ond y gymdeithas, yr hyn o'n i'n cael gydag Arfon, oedd difyrwch, oedd e'n sbri, oedd e'n hwyl, de. O'ch chi'n mynd i'r llefydd yma, oedd y ddyfyniad gen i, oedd Wyn wedi fy nyfynu i peth gyntaf y bore yma. Na i roed cefndir i hwnnw, o'n i ar gyfnod sabothol yn Princeton, nôl yn 2007. A mi oedd yna rhywun yna yn y ganolfan ddiwynyddol gen i o Taiwan, gweinidog o Taiwan. A dyma fe'n dweud, do you know Carys Humphreys? Nawr, nid Carys Humphreys sydd yn perthyn ond un o bobl ifanc Porthmadog oedd yn rhan o'r bwrlwm yna ac ers blynyddoedd yn gweithio i Eglwys Presbyteraidd trwy'r byd i gyd. Chymod? Felly, y difyrwch, y cyfeillgarwch, nawr, o'n i'n ffrio tan gole, ble mae Hywel a fi, i ni wedi gwneud eriod, ond di ni ddim llai o ffrindiau oherwydd hynny. Chi'n dysgu o ddi wrthach cyd-fyfyrwyr, eich ffrindiau yn dyfe. Ac oedd yna amrywiaeth o safbwyntiau, chymod, o'n i ar y pen mwy rhyddfrydol, chymod, ond eto, o'n i'n rhannu'r un ffydd a pwysleisiadau, yn dyfe. Chymod, dwi wedi sticio gyda fe enwad, dwi'n credu i fi fel arfon bod yn bwysig, yn dyfe, ond dwi'n llai o ffrindiau gyda phobl sydd ddim, i ni gyfro parchu'n gilydd, Mae yna le i ni gyd oedd i fewn i hyn. Falle bod hynny'n wahanol ym Mangor i Aberystwyth, yn dyfe, oherwydd mi oedd yr amrywiaeth enwadol yn fwy nodweddiadol o Fangor o'i gymharu ac Aberystwyth, dwi'n credu, Ar hyn, beth arall y byddwn ni'n dweud i gloi, yn dyfe, chymod, o'n i'n ifanc, o'n i'n ffôl, boes bach wy'n grido i feddwl am rhai o'r pethau o'n i wedi dweud wrth yn gilydd. Oedd yr agwedd wnaethon ni, o'n i'n gallu bod wel, tawaith am hynny. Ond, ar hyd y degawdau diwetha, chymod, o'n i'n dweud, mae fy wyres i bellach wedi dechrau yn y coleg ym Mangor eleni. 51 o flynyddoedd ar fy ôl i. Ond, i ni di sticio, a ble bynnag ydych chi'n mynd, mae yna weinidogion yn yr enwadau tu allan, oni bai am y cyfnod yna, byddwn nhw ddim yna. Byddwn nhw ddim yna. Ac i ni wedi sticio yn dyfe, a dwi'n credu bod hynny yn, a mae chi gyd yn nodio fan hyn, I ni yma o hyd, Felly, gymaint o hynny o gen i ddweud.